35, 50, арҭ баша хыԥхьаӡараӡам, дара фҭаацәарак рзы ԥсҭазаара дууп. Рҳәоу еиқәыршәаны, ржәҩахыр еибыҭа, аԥсҭазаара ирзаанаго ԥынгылақәа ириааины, ахшара ааӡаны, аҭаацәара еилыбакаарыла ианҭәу убриоуп анасыԥ. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс рцәаныррақәа цәырыргомызт, аиҳабы, аиҵбы аԥсуара пату ақәҵаны иқәныҟәон. Хаҵеи ԥҳәыси блала еилыбакаауан, ачҳара аадырԥшуан. Нугзар Ашәбеи Бела Ҭарԥҳаи 40 шықәса ҵуеит аԥсҭазаараҿы мҩак еицануижьҭеи. Дара ирҳәоит, аҭаацәараҿы аилыбакаара аԥхьа ишгылоу, аицәажәара шаҭаху. Амаӡа ыҟаӡам, иҟоу аихаҵгылароуп, рҳәоит дара. Ҳара, нас, ус, ҩнаҭак аҿы ҳанхо ҳалагеижьҭеи 40 шықәса ҵуеит сынтәа. Ҳара ҳхәыҷқәаӡамызт усҟан, сара сакәзар, хәыҷык сықәра наӡахьан. Ари гәыла-ԥсыла аусқәа зегьы ҟауҵалароуп, хшыҩлагьы, ахшыҩгьы хәыҷык ацзароуп. Избан акәзар, абзиабара мацара, ма абри ацәқәырԥа иаауҽаҭан мацара уцар, уи бзиоуп даараӡа, аха аԥсҭазаара аҟны ахшыҩ аҵазароуп уусқәа зегьы, ушьаҿақәа зегьы, нас хәыҷӡак, хәыҷӡак иудыруазароуп адунеи аҟны уззықәу. Избан акәзар, зыԥсқәа ҭоу зегьы ауаҩытәыҩса дреиӷьуп, избанзар, хшыҩла идыруеит наҟ-наҟ абиԥара рааӡара азыҳәан адунеи дзанырҵаз. Убри есымша иугәалашәозар. Апату еиқәҵара, насгьы ачҳара иаҭахуп ирацәаны, чтоб детей не огорчать, чтоб внуков не огорчать и не разочаровывать, чтобы они думали, что всё у нас у дедушки и бабушки всё хорошо, всё отлично, чтобы им не портить впечатление. Ашәаа рҭаацәара ирҳәоит, ҿыц аҭаацәара аԥызҵо, рхы иадырҵо аҭакԥхықәра бзианы еилыркаауазар шакәу. Ҳахьыҟазаалакгьы ҳарҭ ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуара ҳақәныҟәар, уи ҳаиҿнакаауеит ҳәа азгәарҭеит. Молодым семьям быть ответственными в своих решениях, в своих взглядах и серьёзно подходить к этому вопросу, к браку. Вот, прежде чем принять решение. Аҭаацәареи абзиабареи рымш аҽны Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны инхо акыр шықәса иргәылганы иахьа уажәраанӡа абзиабара аазго фҭаацәарак амедалқәа ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә. Борис Кәартаиа Русудан Шьенгелиаԥҳаи рҭаацәара 44 шықәса ҵуеит мҩак еицануижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан иҟан ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи маҷымкәа, аха урҭ зегьы ириааины ԥхьаҟа ицон. Ахшара рааӡараҿы аивагылара, ахшыҩ еилаҵаны ԥхьаҟа ргара, уи хымԥадатәиуп, иҳәоит Борис. Аилибакаара ауп. Нас ахәыҷқәа рааӡараҿы ахшыҩ еилаҵара, еицхыраара. Ахәыҷқәа ҳмоҭацәа абриоуп ҳа ҳзыҳәан ԥсҭазаарас зегь раԥхьа иргыланы иҟоу. Ахшыҩ аныҟамла акгьы ҟалаӡом. Уахьгьы арахьгьы ахшыҩ ыҟазароуп. Мацара аӡәы ихала аҭаацәара изеиҿкааӡом, даара ицәгьоуп. Аҭаацәарақәа зегьы рыбла ихубаалоз рацәан. Абзиабара, ахьаа, агәҭынчра, дара зегьы рхатәы ҭоурых рымоуп, ирымоуп иара убасгьы рбиԥарақәа ирзеиҭарҳәаша, рҿара, рқәыԥшра, рхатәра. Ажәакала, зыԥсҭазаара мҩа гәылҭәаау аҭаацәарақәа ҿырԥшыгоуп, дара рхылҵырз еиԥш, рааигәа-сигәа иҟоу зегьы рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.